Ndi kho vhatanganedza kha pfunzo ino thwi muyani vha hashu masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi pfunzo ya vhuvhili kha pfunzo hedzi dzine ra vha ri khou sedza pfunzo na pfunzo dzo xelaho zwifhingani zwino zwa vhufhelo. Vhone vha zwi humbula uri kha Timotheo luṅwalo lwo thoma ndima ya vhuna na Timotheo ndima ya vhuraru, Timotheo luṅwalo lwa vhuvhili. Ndi he Paulo a zwi amba zwa vha khagala, a tshi amba nga tshifhinga tsha vhufhelo, a tshi amba sa tshifhinga tshi lemelaho nahone tshi konḓaho. Ndi tshifhinga tshine havha na pfunzo dzi lwalaho, pfunzo dzo xelaho, pfunzo dzine dza kunga vhathu vhanzhi, hune pfunzo dza kundwa vhahashu vhathetshelesi. Zwino ri khou fanela u sedza hedzi pfunzo dzo xelaho nga tshifhinga hetshi tsha vhufhelo. Tshifhinga hetshi tsha vhufhelo tsho thoma musi Yesu a tshi ḓa lwo thoma fhano shangoni. Zwino tshifhinga hetshi tshi ḓo fhela nga u ḓa hawe lwa vhuvhili. Zwino ndi tshifhinga tshine vhahashu vhathu vhanzhi vha kumbiwa nga mimuya yoṱhe na pfunzo dzoṱhe. Ndi tshifhinga tshine mimuya mivhi ya vha yo ḓiṋea maanḓa, i tshi khou ṱuṱuwedza pfunzo dzi sili, nahone i tshi khou xedza vhathu vhanzhi vha tshi khou xelelwa nga zwine vha tenda. Zwino ndi thabelo vhahashu, ndi lutamo, ndi ndavhelelo ya uri pfunzo hedzi ngavhe dzi tshi ri farisa, dzi tshi ri bonyolosa maṱo, uri ri nndwani vhahashu yo imela na u imelela na u lwela zwine ra tenda zwone, khathihi na u pika na u ṱana na u rengisa hezwi zwine ra lwela zwone. Vhashu a si mafhungo o lwela na u imelela na u imela fhedzi. Ri vhone vha zwi ḓivha musi hu tshi tambiwa bola, vhaṅwe vha to zwi amba zwavhuḓi uri nḓila ya khwine ya u imela, ya u defender, ndi u athaka, ndi u rengisa, ndi u pika, ndi u ṱana zwine wavha nazwo, ndi u contender. Zwino vhashu a ri fanela u to imela no imelela no lwela fhedzi, mara ri fanela u to zwi pika, ra zwi ṱana, ra zwi rengisa, ra vhonala ri tshi zwi funa. Hezwi zwa lutendo lwashu lwo fhaṱiwaho nṱha ipfhi ḽa Mudzimu, zwo fhaṱiwaho nṱha Kristo, zwo fhaṱiwaho nṱha tshilidzi, zwo fhaṱiwaho nṱha lutendo, zwo fhaṱiwaho nṱha muya wa Mudzimu. Zwino holu lutendo lwo fhaṱiwaho nga heyo nḓila, ro ṋewa nga Mudzimu. Dzimu khotsi o ri funa, a ri vhidza ri tshe vha ita zwivhi. Vharoma 5:8 a ri ita vho lugaho, nahone nga Kristo we a ri rengulula nga malofha awe a thengo khulu tshifhambanoni, uri ri vhe na vhutshilo vhu sa fheliho, hune zwino ri a kona u tshila ri tshi tshilela Mudzimu, ri tshi livhuwa tshilidzi tshawe, mbavhalelo yawe, musi ri kha ḓivha fhano shangoni, ri tshi mu tshilela sa zwivhumbwa zwiswa zwe zwa pfhi kha Kristo zwi vhe na mishumo mivhuya, ye ene muṋe a dzula o i dzudzanya. Vhaefesa 2:10. Vhashu ro ṋewa hoyu muya, ro ṋewa hetshi tshilidzi, ro ṋewa ho vhutshilo, ro itwa vhana vha Mudzimu, ro bebiwa hafhu nga muya mukhethwa. Kha Yohane 3:6 na 7 ndi nga muya mukhethwa ri tshi bebwa hafhu vhahashu uri ri vhe vhakhethwa, uri ri khetheye, ri shumele Mudzimu nga heyo nḓila, nga muya wa Mudzimu, ri tshi liswa
no khadiwa nga muya wawo. Zwino vhashu ngavhe nne na vhone ri tshi dzhiela hezwo nṱha, pfunzo hedzi dzi khou wanala kha Facebook, vha kona u dzi thetshelesa nga audio nga kha WhatsApp, hu na linki hanefho, vhone kha vha zwi sedze. Ho ṅwaliwa narrow gate, hu tshi khou sumbedziwa Mateo 7:13 u swika 27, vha nga ḓi swika kha 29, a huna thaidzo. Kha ri rabele. Mudzimu khotsi, mudzimu murwa, mudzimu muya mukhethwa, mudzimu washu wa ngoho wa lini na lini, mudzimu muthihi a tshilaho, ri ḓa phanḓa tshifhaṱuwo tshavho ri tshi khou funa u vha khoḓa na u vha renda. Vhone vha mudzimu, vhone vha fulufhedzea, vhone vha mukhethwa khethwa khethwa. Ri ḓa kha vhone khotsi yashu ri tshi funa u vha livhuwa, ri tshi funa u vha renda, ri tshi funa u vha khoḓa, ri tshi funa u livhuwa na heḽi ḓuvha ḽa ṋamusi, u livhuwa vhutshilo he vha ri ṋea, u livhuwa dakalo rine ra vha naḽo, u livhuwa zwiḽiwa, u livhuwa zwoṱhe zwine vha khou ri itela zwone, mbavhalelo yavho. Khotsi yashu na maanḓa oṱhe, ri khou ḓa kha vhone ri tshi khou humbula na hezwi zwiḽiwa zwa muya zwine vhone vha endela u ri ṋea zwone nga vhaḓinḓa vhavho vho fhambananaho, vhukati ha vhege na mafheloni a vhege na nga dzi swondaha na nga ḓuvha ḽo awela. Vhone vha khou ri ṋea pfunzo dzo fhambananaho khotsi yashu, vha tshi khou ri khwaṱhisa mimuya yashu, vha tshi khou ri farisa khotsi yashu, uri ri kone u khwaṱha tshifhingani hetshi tshi konḓaho. Khotsi yashu ri khou ḓa khavho ri tshi vha humbela uri pfunzo hedzi dzoṱhe vhone kha vha dzi vhulunge, hu si kha zwirathisi fhedzi, kha vha dzi vhulunge mbiluni dzashu, i vhe yone mbuvha ine ra kona u i shumisa zwihulwane musi ri tshi fanela u tshila na u vha tshilela, ri tshi fanela u vha ṱanziela miṱani yashu, kha vhana vhashu, kha vhaswa, kha vhanna na vhafumakadzi na vhaaluwa na vhaeni na vhahura vhashu, uri hedzi pfunzo khotsi yashu kha vha dzi fhelekedze hoṱhe hune dza fanela u ya hone. Ri khou tenda uri musi ro fhambana nga u rali, ri tshi khou funza ḽone ipfhi ḽavho nga nḓila dzo fhambananaho sa vhaḓinḓa vhavho, ri khou tenda uri dzi ḓo wana mbilu dzo lugiselwaho, dzi ḓo wana vhana vhavho vho dzi lindelaho, vhane vha funa u dzi hasha, vhane vha funa u dzi tshila. Ri khou tenda uri vhone vha ḓo zwi ita na kha tshipiḓa tshenetshi tshine ra ḓo vula. Ri khou humbela uri vhone vha ri farise khotsi yashu, uri ri kone u tshi pfha zwavhuḓi, ri kone u pfha mulaedza hoyu zwavhuḓi, uri muṋe washu ri kone u tshila ro fhaṱuwa, ri tshi ḓivha uri ri khou tshilela nnyi, ri khou tshilela mini, ri imela mini, ri imelela mini, ri pikani nahone ri rengisani. Khou tenda uri hezwi zwoṱhe vha ḓo zwi ita ngauri vhone vha fulufhedzea. Dzinani ḽa Kristo murena na mutshidzi washu, amen. Vhashu, ndo takalela uri ri bvele phanḓa, ri khou bvela phanḓa na hedzi pfunzo. Ndi pfunzo ya vhuvhili ya ṋamusi, ndi pfunzo ya vhuvhili ye ro thoma pfunzo yo thoma ri tshi khou dzoṱhe dzi pfunzo ri khou dzi fhaṱa kha Mateo 7 u bva hangei kha 13 u swika kha 29. Hafha kha Mateo 7 u bva hafho kha 13 u swika kha 29 hu vhalea nga heyi nḓila: dzhenani nga khoro ṱhukhu, ngauri khoro i yaho tshinyaloni yo aṱama, na nḓila i yaho hone ndi khulu, huno ndi vhanzhi vha tshimbilaho ngayo. Hone khoro i yaho vhutshiloni ndi ṱhukhu, na nḓila i yaho hone ndi tsekene, huno vha i wanaho a si vhanzhi. Thanyelani vhaprofita vha u zwifha, vhane vha ḓa kha inwi vho ambara nguvho dza nngu, ngomu dziphele dza zwivhanda.
ni ḓo vha ḓivha nga mitshelo yavho ine vha i anwa. Kani zwitokola zwi fulwa kha mukokole, mahuyu a wanala kha mikalukani? A si zwone. Muri wavhuḓi ndi wone u anwaho mitshelo yo nakaho. Muri u sa ḓivhalei wa anwa mitshelo mivhi. Muri wavhuḓi a u koni u bvisa mitshelo mivhi. Zwi ḓinga muri u sa ḓivhalei u sa koni u bvisa mitshelo yo nakaho. Miri yoṱhe i sa anwaho mitshelo yavhuḓi i a remiwa ya kudzwa muliloni. Ndi zwoneha, ni ḓo vha ḓivha nga mitshelo yavho. A si uri muvhusoni wa ṱaḓulu hu ḓo dzhena vhoṱhe vhane vha tshi amba nne vha ri murena murena. Hu ḓo dzhena vhane vha ita zwine khotsi anga wa ṱaḓulu a funa zwi tshi itwa. Ndi vhanzhi vhane vha ḓo amba na nne nga heḽo ḓuvha vha ri murena murena, a rongo porofita dzinani ḽau naa? A rongo pandela mimuya mivhi dzinani ḽau kana? Dzinani ḽau ri si ite mishumo ya maanḓa manzhi naa? Ndi hone ndi tshi ḓo vha vhudza nda vha fhedzela nda ri, na khathihi a thi ni ḓivhi, nṱutsheleni inwi vhadzia vhutshinyi. Muthu a pfhaho zwine nda amba afha a zwi ita, ndi ḓo ri unga munna wa vhuṱali o fhaṱaho nnḓu yawe kha tombo. Ha wa mvula, ha ḓa mikumbela, ha vhudzula maḓumbu, zwa kuḓa iḽa nnḓu i siwe. Hone muthu a pfhaho zwe nda amba a litsha u zwi ita, ndi ḓo ri unga munna wa tsilu o fhaṱaho nnḓu yawe kha muṱavha. Ha wa mvula, ha ḓa mukumbela, ha vhudzula maḓumbu, zwa thudza iḽa nnḓu ya wa. U wa hayo ha vha huhulu. Huno ha ri Yesu o fhedza u amba eneo mafhungo, vhathu vha kanuka pfunzo yawe, ngauri o vha a tshi funza vhunga a re na maanḓa a sa ngi vha maṅwalo u guma hanefho. Kha 13 na 14 vha hashu upfi dzhenani nga khoro ṱhukhu, ngauri khoro i yaho tshinyaloni yo aṱama, na nḓila i yaho hone ndi khulu. Huno ndi vhanzhi vha tshimbilaho khayo, hone khoro i yaho vhutshiloni ndi ṱhukhu, na nḓila i yaho hone ndi tsekene. Huno vha i wanaho a si vhanzhi. Vhashu, sa zwe ra amba na tshifhingani tsho fhelaho, Yesu u khou fhindula vhane vha khou funa u ṱanganyisa mafhungo, u ṱanganyisa zwithu sa ṱangani. Zwino hafho kha verse ya 13 u swika kha 29 u khou sumbedza uri hu na zwithu sa ṱanganiho, ene na riṋe ri songo ḓi khakhisa. Arali ro muṱanganedza ro tenda khaye, ri fanela u ḓivha uri hu na zwithu zwi sa ṱanganiho, zwi fanela u dzula zwo fhambana, nahone zwo fhambana. Ndi ḓo zwi dovholola zwithu zwe a zwi amba vha hashu. U khou ri khoro, munango, vothi a si ḽithihi ḽi yaho hangei ha khotsi. Ndi khoro, ndi munango, ndi mavothi mavhili. Hu na nḓila na gondo. Zwino hedzo nḓila ndi mbili, na gondo ḽa hone ndi magondo mavhili. Vhuyiwa, vhufhelo, a ri khou ya fhethu huthihi. Na vhaendi na vhafari vha heyi nḓila, ngauri a vho ngo dzhena nga khoro nthihi, a vho ngo fara nḓila nthihi, zwi amba uri vhuyiwa a si fhethu huthihi, na vha yaho hone
hu na vhaendi vho fhambananaho vhane vha ya hangei vhaṅwe vha ya hangei. Vhashu na madavhi, ndi ri madavhi haya ane a anwa mitshelo ha ngo ṱuma fhethu huthihi, ḽiṅwe ḽo ṱuma kha muri, ḽiṅwe a ḽo ngo ṱuma kha muri. Na mitshelo i aniwaho, hu na mitshelo yavhuḓi na mitshelo i si yavhuḓi. Na matshilele, hu na vhane vha hudza mulomo zwa fhelela mulomoni, vhaṅwe zwa dzi tou fhelela mbiluni zwi sa tshiliwi. Zwino zwo fhambana. Havha na vhafhaṱi, hu na mufhaṱi wa vhuṱali na mufhaṱi wa tsivhi na mutsheto wa hone. Hu na mutsheto wo fhaṱiwaho wo gwiwaho nṱha ha tombo, havha na mutsheto wo gwiwaho muṱavhani. Zwino na nnḓu i imiswaho, ndi nnḓu ine maḓumbu a tshi ḓa ya ima, na nnḓu ine yo fhaṱiwa fhedzi hu tshi ḓa maḓumbu a kona u i wisa. Zwino hezwi zwithu zwoṱhe vha hashu zwi khou ambiwa nga muṋe washu, zwi khou ambiwa nga muṋe wa kereke. U khou amba uri vhanga na vhane vha ya huṅwe a vha koni u ṱangana ngauri nḓila a si nthihi. Ndi nṋe nḓila, mafhungo ngoho na vhutshilo, ndi nṋe khoro, ndi nṋe munango, ndi nṋe vothi. Ndi a ḓivha vhane vha tenda, ndi a ḓivha vhane vha vha na vhushaka na nṋe. Zwino a thi khakhisiwi, ende na hanefha u khou zwi amba zwa vha khagala uri a zwi nga konadzei. Na musi vhathu vha tshi nga zwi ambisa hani, vha pfana hani kha vhushaka havho, mara fhedzi zwo dzula zwo ṅwaliwa na ina nthihi hafha a i nga lovhi. Zwo ṅwaliwa uri nḓila dzo fhambana. Vhashu ro guda nga nḓila kha pfunzo yo fhelaho, ro guda nga heyi khoro, ro guda nga hoyo munango, ro guda nga heḽi vothi uri ndi yeso fhedzi. Ende ndi zwone zwine ḽa vha ḽi sekene ngazwo, ndo heyi khoro ndi tsekene ngazwo. Ndi gondo ḽiṱuku ngauri ḽi dzheniwa nga muthihi fhedzi. Mara magondo haya maṅwe a na vhanzhi ngori vha dzhena nga nḓila dzo fhambananaho, vha dzhena khoro nga nḓila dzo fhambananaho. Ndi zwone zwine zwa ambiwa uri khoro i yaho tshinyaloni yo aṱama, ngauri nḓila i yaho hone ndi khulu. Zwino yo aṱama na mavothi a hone a dzula o vulea, minango ya hone i dzula yo aṱama, ngauri nḓila ya hone ndi khulu, gondo ḽa hone ḽi ḽihulu, ḽi ya nnyi na nnyi. Mara heyi yo sekena ngauri i na muṋe, i dzheniwa nga nḓila nkene. Zwino hezwi zwithu ro zwi amba tshifhingani tsho fhelaho. Vhone arali vha khou zwi ṱoḓa zwi hone kha ḽeḽiya siaṱari ḽa WhatsApp, vha a kona u zwi thetshelesa nahone vha a kona u tou zwi vhona kha Facebook. Vhashu ri khou ḓa kha tshipiḓa tsha vhuvhili. Arali ro amba nga khoro na munango na vothi, ndi tshipiḓa tsha u thoma. Ra amba nga nḓila na gondo, ndi tshipiḓa tsha vhuvhili. Mara zwino zwithu zwa vhuraru zwine ra fanela u amba ngazwo ndi uri vhashu a hu dzheni muthu muṅwe na muṅwe. Ndi uri kha hoyo munango, kha heyo khoro, kha heḽo vothi, a hu dzheni muthu muṅwe na muṅwe, nahone a hu dzheniwi nga guṱe. Hu dzhena muthu nga muthihi nga muthihi. Zwi fanela u pfala zwavhuḓi uri
hezwi vha tshi pfa i nḓila tsekene, hu gondo ḽi sekene ḽiṱuku, hu vha hu khou ambiwa uri a hu dzheniwi nga gurupu. Kha verse 13 upfi dzhenani nga khoro ṱhukhu, ngauri khoro i yaho tshinyaloni yo aṱama na nḓila i yaho hone ndi khulu, huno ndi vhanzhi vha tshimbilaho khayo. Hone khoro i yaho vhutshiloni ndi ṱhukhu na nḓila i yaho hone ndi tsekene, huno vha i wanaho a si vhanzhi. Ndi khou ṱoḓa uri zwi pfale zwavhuḓi hezwi zwa uri vha i wanaho, vha dzhenaho ngayo a si vhanzhi, ngauri i dzheniwa nga muthu nga muthihi nga muthihi. A i dzheniwi nga guṱe, a i dzheniwi nga zwigwada, vhone vha dzhena nga vhoṱhe vho fara khiyi, fhedzi khiyi ndi nthihi, thikhithi ndi nthihi, zwine vhone vha fanela u ita ndi zwithihi. Ndi hafho hune ra fanela u pfana hone uri a ho ngo dzumbamiwa, fhedzi hu tshi ambiwa uri a u dzheni muṅwe na muṅwe, a u dzheniwi vhathu vha vhanzhi, a u dzheniwi nga uri vhone vha ṅwana wa nnyi, a u dzheniwi nga uri makhulu wanga vho i dzhena hei kereke zwino ndi a dzhena, a u dzheniwi nga uri ndo bebelwa hone ndi kereke ye nne nda bebelwa hone, a u dzheniwi nga uri ndo lovhedzwa hone, a u dzheniwi nga uri nne ndo vhingela hone. Hezwi ndi tshi wana mufumakadzi, hezwi ndi tshi wana munna, zwithu zwanga zwo fhaṱutshedzwa hanefho. A u dzheniwi nga uri ndo vhulungelwa hanefho kana vha hashu vha vhulungelwa hanefho. A si nḓila ine ha dzheniwa ngayo. A u dzheniwi nga uri ndi kereke ya makhulu wanga, ndi kereke ya vhabebi vhanga, ro bva nayo kule. Hu na zwithu zwine muthu nga eṱhe a fanela u zwi dzumbulula, a fanela u zwi vhonadza uri a kone u dzhena, nahone u dzhena nga eṱhe, a u dzheniwi nga guṱe, hu dzheniwa muthu nga muthu. Zwino hu na zwine zwa tea u vhonala, hu na zwine zwa tea u vha hone, ende ndi zwone zwine Yesu Kristo, hoyu ane a vha khosi ya ḽiṱaḓulu, hoyu ane a vha khosi ya muvhuso hoyu, hoyu ane a vhusa dzimbilu dza vhoṱhe vha mutendaho, a vha vhusa nga muya wawe na nga ipfi ḽawe. O dzula o zwi amba vha hashu kha heyi pfunzo ya thavhani. Vhone vha fanela u i pfesesa heyi pfunzo ya thavhani ye Mateo a i amba hafha, a i ṅwala hafha u bva kha ndima ya vhuṱanu, ya vhuṱanu na vhuthihi, ya vhuṱanu na vhuvhili. Hafha ndi manweledzo ayo, ndi conclusion ya heyi pfunzo ya thavhani. U zwi amba zwa vha khagala uri hezwi zwoṱhe zwe nda amba zwi fanela u ita uri zwi pfale uri ri khou ya gai, ri tshimbila hani, ri dzhena nga munango ufhio, ende ndi vhafhio vhane vha khou ya hone, ndi vhafhio vha sa khou yaho hone. Ende a u dzheniwi nga guṱe, hu dzheniwa one by one. Zwino mbudziso ndi ya uri arali hu tshi dzheniwa one by one, hu sa dzheniwi nga uri ndo bebelwa hone, ndo lovhedzelwa hone, ndo vhingela hone, vhathu vha hashu vha vhulungwa hone, heyi kereke ro dzhena kale na kale, heyi kereke ndi ya vho makhulu wanga. Arali zwi si zwone zwine zwa ita uri muthu a dzhene, mbudziso ndi ya uri ndi zwifhio?
a tshi to thoma hei pfunzo ya thavhani vha hashu kha Mateo 5 ndi ḓo vhala u bva afho kha 1 u swika kha 9. A tshi vhona magogo a vhathu a gonya thavha a dzula, vhafunziwa vhawe vha sendela, a atama mulomo a vhafunza a ri, mashudu vha heḓana muyani, ngauri muvhuso wa ṱaḓulu ndi wa vhenevho. Mashudu vho ṱungufhalaho, ngauri vhane vha ḓo fhumudzwa ndi vhenevho. Mashudu vha vhulenda, ngauri vhane shango ḽa ḓovha ifa ḽavho ndi vhenevho. Mashudu vhane u tama u luga hanga nḓala na ḓora, ngauri vhane vha ḓo fushwa ndi vhenevho. Mashudu vha khathutsheli, ngauri vhane vha ḓo khathutshelwa ndi vhenevho. Mashudu vha mbilu dzo ṱambaho, ngauri vhane vha ḓo vhona mudzimu ndi vhenevho. Mashudu vha dzia mulalo, ngauri vhane vha ḓo pfhi vhana vha mudzimu ndi vhenevho. Vhashu, ndo takalela uri zwi vhe khagala hezwi zwe muṋe washu a zwi amba, uri vhathu vhane vha ḓo vha vha na mashudu, vhathu vhane vha ḓo tshimbila na mudzimu zwavhuḓi, vhathu vhane mudzimu a ḓo ḓivhonadza khavho, ndi haya mashudu a waniwa nga vhathu vhane vha ḓo tshimbila na mudzimu, vha vha na vhushaka na mudzimu, vha wana haya mashudu. Zwino o ambiwa hayo mashudu, zwo ambiwa zwithu zwine zwa ita uri vhone vha vhe na mashudu, vha vhe na mudzimu, vha shudufale. Ahuna mashudu ono fhira hezwo, u vha na mudzimu vhutshiloni havho, u vha na vhushaka na mudzimu. Zwino ndi vhafhio vhane vha qualifya u vha na vhushaka na mudzimu, u vha vhathu vha mashudu, vhane vha tshimbila na mudzimu, vhane mudzimu a ḓivhonadza khavho? Ndi vhafhio? Hu na zwithu zwa 7 zwine vhone vha funa u zwi fara zwavhuḓi. Tsha u thoma, muthu ane a vha wa mashudu, ane a vha tshi ḓo fhaṱa vhushaka na mudzimu zwavhuḓi, ane a ḓo vhona khoro, a vhona munango, a vhona vote, a tshimbila nga nḓila yone, sa zwe Yesu a zwi amba hangei kha 7:13 na 14. Tsha u thoma, ndi muthu ane a pfesesa vhuheḓana hawe. Kha ri pfani, ane a vhona vhutshinyi hawe, a ḓivhona mulandu, ane a vhona uri vhutshinyi ho khou ntambudza, ho nṱahadza, ho nṱangula, ndi sala ndi sina tshithu. Muthu ane a ḓivhona sa Adamu na Eva kha Genesis 2:25, musi vha tshi vhona uri a vho ngo ambara. Ndi nga iṅwe nḓila hangei kha Genesis 2:25 upfhi vho vha vha songo ambara, vha khou zwi pfa? Nga iṅwe nḓila vho vha vho luga, vho vha vha khethwa, vho vha vha vhuya, u ya nga vha Efesa 4:24. Mara musi vha tshi yo khakha kha Genesis 3, vha tshi vho vhona uri a vho ngo tsha ambara, ndi nga iṅwe nḓila vha vho bonyolowa, vha vho vhona vhutshinyi havho, vha vho vhona u bvulea havho vhuvhuya hovhula he vha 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 naho, vhukhethwa hovhula he vha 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 naho. Vha vho ḓivhona sa vhathu vho bvuleaho, vha vho to funa no dzumbama. Kha vho vhala Genesis 3 u bva kha 1 u swika kha 8. Vha vho vha vhathu vho dzumbamaho, vha dzumbama mudzimu. Zwino hafha hu khou pfhi mashudu ndi vhathu vhane vha ḓivhona nga heiḽa nḓila, vha ḓivhona sa vhane vho bvulea, a vha na tshithu, vho ṱanguliwa, vha khou tambudziwa nga vhutshinyi, ende vha na mulandu wa lufu.
mulandu wo vheiwa nṱha ṱhoho yavho, vhane vha ḓipfa nga yeneyo nḓila. Ndi yone thikhithi yo thoma ine ya isa muthu muvhusoni wa mudzimu. Mashudu vha heḓana muyani ngauri muvhuso wa ṱaḓulu ndi wa vheneyo. Thikhithi ino isa muvhusoni wa mudzimu i thoma nga muya wa u ṱanganedza vhutshinyi na vhuheḓana na uri athina tshithu, ndo ṱangulwa nga tshivhi nahone ndi na mulandu phanḓa ha mudzimu. Ndi tshithu tsho thoma. Tsha vhuvhili, ndi vhathu vhane musi vha tshi vhona hezwo a vha takali, vha lila nahone vha ṱungufhala. Zwi a vha ṱungufhadza u vhona uri ro khakhela mudzimu nahone ro fanelwa nga thuba nahone ro fanelwa nga lufu. Zwi a vha lidza, zwi a vha ṱungufhadza. Ndi tshithu tsha vhuvhili tshine nṋe na vhone arali ri natsho, ro vha natsho, ri a fhumudziwa. Tsha vhuraru, ndi vhathu vhane vha vha na vhulenda. Ndi vhathu vhane vha kona ha u ḓiṱungufhadza. Ndi vhathu vhane ngauri vho vhona uri vho bvulea, a vha na tshithu, vho ṱanguliwa, vho ṱahala, vha khou lila, vho ṱungufhala, vha vha na vhulenda phanḓa ha mudzimu, vha ḓiṱungufhadza phanḓa ha mudzimu, vha gwadama phanḓa ha mudzimu. Vha vhonala vha vhathu vhane a vha koni na u isa tshifhaṱuwo nṱha, a vha koni na u takusa ṱhoho nṱha. Vha zwi vhona uri a vha na tshithu, vha fanela u lilela kha mudzimu, vha fanela u lavhelela kha mudzimu. Vhuvhuya havho vha vhu wana kha mudzimu. Ndi hetshi tsha vhuna tshine tsha tevhela. Ndi uri muthu wa vhulenda ndi muthu a ḓiṱungufhadzaho, ane a zwi pfha uri a thina tshithu nga ngomu kha nṋe, a thi koni u amba tshithu, ndi phanḓa mudzimu. Ndi zwone zwine muthu a vha na vhulenda, ndi zwone zwine muthu a ḓiṱungufhadza. Hu khou pfhi havho vhathu ndi vhane shango ḽa ḓovha ḽavho, shango na ifa zwa ḓovha zwavho. Vhashu tsha vhuṋa, vhane vha tama u luga hanga nḓala na ḓora. Muthu hoyo ha tuvha muthu o ḓiṱungufhadzaho fhedzi, ane a tshi ḓisedza a vhona a sina tshithu, mara ndi muthu ane a lilela u luga, ane a shaya u luga, ane a zwi pfha uri nṋe thina u luga nga ngomu kha nṋe, a thina vhukhethwa nga ngomu kha nṋe, a huna tshithu nga ngomu kha nṋe. A lilela hoyo ane a vha nazwo, ane a vha na u luga, ane a vha mukhethwa. A lilela ene uri avhe ene a mu ḓadzaho, a mu fushaho, a mu bvisaho ḓora. Vhashu ndi ho luga hune ha bva muṋe washu. Ende ndi zwone zwine vhone na nṋe musi ri tshi vhala Vharoma, kha Vharoma ndima kheila ndi ya 3, Vharoma 3 verse 19 u swika kha 23. Hupfi hone ri a zwiḓivha zwa uri zwine mulayo wa amba, u amba na vha re tsini ha mulayo, uri milomo yoṱhe i thivhiwe, shango ḽoṱhe ḽi vhe ḽa u sengiswa nga mudzimu. Ngauri a re ṋama a huna ane a vha o lugaho phanḓa ha mudzimu, nge a ita zwine mulayo wa amba. Tshi bvaho kha mulayo ndi u ḓivha tshivhi. Zwinoha ho bveledzwa u lugisa ha mudzimu, hu sa bvi mulayoni, hone ho ṱanzielwa nga mulayo na vhaprofita. Ndi amba u lugisa ha mudzimu hune ha bva kha u tenda Yesu Kristo, ha ya kha vhoṱhe, ha dzula kha vhoṱhe vha tendaho, ngauri a zwo ngo fhambana. Vho tshinya vhoṱhe, vhoṱhe vho ṱahela vhurena ha mudzimu, vha tshi itwa vho lugaho nga mudzimu. Ndi u tou ṋewa nga tshilidzi tshawe, nge vha rengululwa nga Yesu Kristo. Vhashu ndi u pfufhifhadza zwoṱhe zwe ra amba zwone. Ndi vhathu vha pfesesaho hezwo.
ndi tshigwada tsho thoma, ndi zwithu zwo thoma zwa vhuna zwa zwina zwine zwi fanela u vha na muthu muṅwe na muṅwe ane a ri ndi khou ṱoḓa u dzhena nga munango une wa vha Yesu Kristo. Ndi khou ṱoḓa u ḓivha mudzimu nga Yesu Kristo. Ndi vhone vhane vha tendela u dzhena nga hoyo munango. Ndi vhone vhane vha tendela u dzhena nga heḽi gondo. Ndi vhone vhane vha tendela u dzhena nga heḽi vothi. Ndi vhone vhane vha tendela u tshimbila kha heḽi gondo, u tshimbila kha heyi nḓila, vha tshi livha hayani, vha tshi livha ha mudzimu, vha tshi livha vhutshiloni vhu sa fheliho. Ndi zwone zwine zwa khou ambiwa vha hashu. Mara tshigwada tsha u fhedzisela tsha vhuraru zwine vha fanela u dzumbulula, arali vho dzumbulula hezwo zwa vhuhedana havho, zwa u ṱungufhala havho, zwa vhulenda havho, zwa u tama u luga nga nḓala na ḓora. Tshigwada tsha vhuvhili hu na zwithu zwiraru. Kha hezwo zwithu zwiraru kana hezwi zwithu zwiraru ndi zwine zwa fanela u vhonadziwa. Hu thoma u vha na muṅwe muya wa u tenda u shumisana na mudzimu. Hafha kha hezwi zwo thoma ndi mudzimu a zwi shumaho hezwi. Mara hezwi zwa vhuvhili ndi zwine mudzimu a zwi shuma, fhedzi muthu a responda, a aravha, havha na zwine muthu a ita. Zwo thoma ndi zwine muthu a sa vhe nazwo. Ndi muthu o tshinyalaho, a vhonaho vhutshinyi, o ṱungufhalaho, a ḓiṱungufhadzaho wa vhulenda, ane a sa vhe na u luga, ane a ḓisela u luga nga Yesu Kristo. Heyi nḓila ye ya ambiwa yori ho ḓa u lugisa nga mudzimu, ende u ri lugisa nga u tenda kha Yesu Kristo. Mara musi hezwi zwino ro tenda kha Yesu Kristo, hu na zwine mudzimu a bvela phanḓa na u zwi ita. U bvela phanḓa na u ri khathutshela, u bvela phanḓa na u ri pfumelela, u bvela phanḓa na u ṱanzwa mbilu dzashu, u bvela phanḓa na mushumo wa vhupfumedzani. Mara zwino ndi une na riṋe musi ro tshidziwa nga heiḽa nḓila ye ya ambiwa ngei kha nḓila hedziḽa dza 4 dzo thoma, hedzi nḓila tharu dzo fhedzisela dzine dza vha hafho kha 7, 8 na 9. Kha 7 upfi mashudu vha khathutsheli ngauri vhane vha ḓo khathutshelwa ndi vhenevho. Mudzimu o ri khathutshela vha hashu, mudzimu o ri itela tshilidzi. Mara zwino u khou ri nḓila ine na sumbedza uri ni ya nḓivha, ni ḓivha dzina langa, ni ḓivha muvhuso wanga, ni ḓivha lufuno lwanga. Ndi uri you know my name, my rule and my will. Zwino vhathu vhoṱhe vhane vha ḓivha dzina ḽawe nahone vha funa u ḽi rengisa, vhathu vhoṱhe vhane vha ḓivha u vhusiwa ngaye nga ipfhi ḽawe na nga muya wawe, vhathu vhoṱhe vhane vha ḓivha lufuno lwa mudzimu, vha bvela phanḓa na mushumo wa u khathutshela. Ndi mushumo une ra ri ndi mbekanyamushumo, ndi programe ya mutendi muṅwe na muṅwe. Muya hoyu u fanela u vha hone. Tsha vhuvhili, mashudu vha mbilu dzo ṱambaho, ngauri vhane vha ḓo vhona mudzimu ndi vhenevho. Uri mudzimu ri kone u bvela phanḓa na u mu ḓivha na u mu vhona. Hezwiḽa zwine na Yobo amba uri ndo vha ndi tshi pfa nga ha mudzimu. Yobo 42 verse 5. Ndo ḓivha zwinzhi nga mudzimu, ndo amba zwithu zwinzhi nga mudzimu, mara zwino ndo mu vhona. Vhathu vhane vha fanela u endelela vha tshi vhona mudzimu, vha tshi vhona vhuhulwane ha mudzimu, uri vha kone u zwi vhona, ndi vhathu vhane vha dzulela uri mbilu dzavho dzi ṱambiswiwe nga ipfhi ḽa mudzimu. Mbilu dzo ṱambaho, mbilu dzi sina mafhungo, mbilu dzi sa timatimi, uri dzi ṱambe ri vhe na luvalo luswa. Ndi vhathu vha no dzulela u amba na mudzimu, ndi vhathu vha no dzulela uri mudzimu a ambe navho, vha tendela mudzimu a tshi amba navho, vha tendela mbilu dzavho dzi tshi amba na mudzimu, uri vha kone u khadiwa nga muya,
uri vha kone u lisiwa nga muya, uri mbilu dzavho matshilo avho a lisiwa nga mudzimu. Hezwi zwithu zwipfi continuous, a si zwine zwa ima. Ndi mbekanyamushumo vha hashu ine ra fanela u dzhena khayo. Tsho fhedzisela ndi vha dzia mulalo, ngauri vhane vha ḓo pfhi vhana vha mudzimu ndi vhenevho. Ri na u dzumbulula uri ri vhana vha mudzimu, ngauri ra vha ri tshi kona u ḓisa mulalo, u ḓisa vhupfumedzani. Zwi koniwa hani vha hashu? A vha ḓo pfhafho maipfi ane ambiwa nga Yohane epistola hangei, epistola ya Yohane ndi yo thoma, ndima ya u thoma, ri ḓo vhala 5 u swika hafho kha 10. A si ḽifhungo ḽe ra ḽipfa ene ra ni hanelela, ndi ḽa uri mudzimu ndi tshedza, a huna swiswi kha ene na kathihi. Arali ri vhathihi na ene, ra fhedza ra tshimbila swiswini, ndi uri ri a zwifha, a ri iti tshire tshone. Huno arali ri tshi tshimbila tshedzani sa ene tshedzani, ndi hone ri vhathihi, malofha a Yesu murwa wawe a ri ṱanzwa zwivhi zwoṱhe. Arali ri tshiri a ri na zwivhi, ri a ḓifhura, a huna mafhungo ngoho kha riṋe. Huno ri tshi bula zwivhi zwashu, u fhulufhedzea na u lulamisa hawe ndi zwone zwi mu rumeledzaho uri hangwela zwivhi a ri ṱanzwa vhutshinyi hoṱhe. Arali ri tshiri a ri tshinyi, ri mu ita muzwivhi, ndi uri fhungo ḽawe a ḽiho kha riṋe. Vhashu hezwi vhone vha tshi nana u ya tshedzani, vha thoma u vhona na tshikha hedziḽa dze vha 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 sa dzi vhoni mathomoni. Zwino musi ri tshi nana u ya khaye, ri nana u vhona vhuheḓana hashu, ri nana u lila, ri nana u ḓiṱungufhadza, ri nana u lilela u lugiswa nga mudzimu. Ene ndi zwone zwine zwa vha continuous, ndi zwone zwine zwa bvela phanḓa. Khathutshelo, mushumo hoyu wo khathutshela u bvela phanḓa nga heneyo nḓila. Mudzimu u dzulela uri khathutshela, ngauri u a zwi ḓivha zwa uri naho ro ṱanzwiwa nga malofha a Kristo, fhedzi a zwo ngo fhelela musi ri kha ḓivha fhano shangoni. Hu na zwine ra fanela u tou zwi bula, ri khou zwi buliswa ngauri ri khou zwi vhona, ri khou zwi vhona ngauri ri tshedzani, ri khou nana u ya tshedzani tsha mudzimu. Zwino hoyu mushumo u fanela u bvela phanḓa. Ene ndi zwone zwine na ene a ri mashudu vha khathutsheli, ndi uri ri fanela u dzhena kha mbekanyamushumo ya u khathutshela. Vhashu o zwi amba Yesu Kristo kha yeneyi pfunzo, a tshi khou sumbedza uri muvhusoni wawe vhare vhawe vhane vha khou tshimbila nḓilani yawe vha fanela u ita mini. Hangei kha ndima ya 5 ya Mateyo 21, no zwipfa zwa uri vhakale vho ambiwa navho hapfi u songo vhulaha, ane a vhuya vhulaha tshawe ndi u sengiswa. A vha nṋe ndiri muthu ane a sokou sinyutshela murathu wawe o eḓanywa nga tsengo, ane a vhuya a amba na murathu wawe a ri raka, o eḓanywa nga u sengiswa nga magota, ane a vhuya a ri tsiluḓiwe, o eḓanywa nga u iswa dindini ḽa mulilo. Zwino ndi khou ṱoḓa uri vhone vha pfe haya mafhungo. Arali hu musi une wa yo nekedza dzi thwala dzau kha aḽetare, ndi uri arali vhone vha tshi khou ri ndi khou rabela, ndi khou amba na mudzimu, wa elelwa henefho zwa uri murathu wawu u na mafhungo na iwe, dzi thwala dzau dzi sie henefho phanḓa ha aḽetare. U thome u yo pfumedzana na murathu wawu, u kone u nekedza dzi thwala dzau. Vhashu ndi khou ṱoḓa uri hezwi zwithu zwi pfale zwavhuḓi uri ndi mushumo, ndi programe ine ra fanela u bvela phanḓa nayo ya vhupfumedzani, ya u khathutshelana.
musi ro no khathutshelwa nga mudzimu ri nana u khwaṱhisa vhushaka hashu na mudzimu. Zwino arali vhone vha tshi vhudzisa uri lungana kha Mateo 18 hangei kha 21 zwenezwo Petro a sendela ari murena wa hashu a tshi ntshinya ndi muhangwela kangana ndi ita kaṱanu na kavhili na. Yesu ari u songo ita kaṱanu na kavhili fhedzi, muhangwele u ite mahumi maṱanu na mavhili a tshi vhaliwa kaṱanu na kavhili. U hangwela hou ndi program, ndi tshipiḓa tsha u vha mutendi, ndi tshipiḓa tsha u dzumbulula uri nṋe ndi ṅwana wa mudzimu. Ende ndi tshipiḓa hetshi tshe hafha kha Mateo 5 a thoma u zwi sumbedza uri vhane vha vhanga vha dzhena kha programe ya u khathutshela, vha dzhena kha programe ya u ṱanzwa mbilu dzavho nga ipfhi langa, nga u rabela, nga u tenda u khadiwa nga muya. Vha Roma 8 verse 14 vha tenda u khadiwa nga muya. Kha 15 ya pfhi vha tenda u funziwa. Muya o ḓela zwenezwo uri beba hafhu, uri dededza, uri khada, uri funza, uri ri kone uri aba khotsi, ri ḓivhe luambo lwa ha khotsi, ri ḓivhe luambo lune lwa ambiwa muṱani, ri ḓivhe mudzimu zwavhuḓi. Ndi nga muya wa mudzimu. Ende honoyo muya wa mudzimu kha vha Roma 8 verse 16 u amba na mimuya yashu uri ri vhana vha mudzimu, nahone ri malaifa a mudzimu, nahone ri kha gondo ḽone ḽo ya vhugalani, mara ri pfukha nga kha maṱhupho, ri pfukha nga nḓila yo no pfhi doloroso, nḓila iyaho maṱhuphoni, iyaho tshifhambanoni. Ende hune ra shaya hone nungo zwi a vha khagala vha hashu hanefhaḽa kha vha Roma 8 verse 26 na 27 uri ri na muimeleli hafha mbiluni dzashu. Zwine ra balelwa, zwine ra kundwa, u hone, u a ḓivha zwine ra shaya, zwine ra lila. Ende ndi muimeleli washu mbiluni dzashu. Mara haningei kha vha Roma 8 verse 34 ri na muimeleli hangei ha khotsi, kha tshanḓa tsha uḽa tsha khotsi, ane a ri phuphuthela ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe. Zwino vha hashu ndi hezwo zwine ra ṋewa zwone nga ipfhi ḽa mudzimu, zwa uri arali ri tshi khou ṱoḓa u dzhena, hu dzhena muthu nga muthu. Ende muthu wa hone u fanela u vha tshi kona u vhona vhutshinyi hawe a vhubula, a ṱungufhala, a ḓiṱukufhadza, a vha na vhulenda, a ṱoḓa u lugisiwa nga mudzimu. Mara a ṱoḓa na u dzhena kha programe ya mudzimu ya u khathutshela, ya u ṱamba mbilu, ya u pfumedzana, ya u ḓisa mulalo. Nga heyo nḓila nṋe na vhone ri vha ri tshi khou ri khou livha gondoni ḽone, ri khou tshimbila kha nḓila yone. Zwino nga vhe mudzimu a tshi ri farisa uri na hune ra kundwa nungo, na hune ra shaya hone, ri tende uri u hone. Ri na muimeleli mbiluni dzashu, muya mukhetho. Ri na muimeleli hangei ha khotsi ane a vha Yesu Kristo. Ndi onoyo o dzumbululaho hayo mafhungo a tshi khou ṱoḓa uri ri songo ṱanganyisa mafhungo, ṱangani haya mafhungo. A si vhoṱhe vha khwalifayaho, ndi havha fhedzi vha khwalifayaho. Ende a u dzheni muṅwe na muṅwe, a u dzheni vhathu nga vhanzhi, a u dzheni guṱe, hu dzhena muthu nga muthihi nga muthihi. O fara thikhithi hedzi dza 7, o fara key hedzi dza 7, ndi dzone dzine dza dzumbulula vhuvha hawe. Zwino nga vhe mudzimu a tshi ri farisa, nga vhe mudzimu a tshi vha navho, ri ḓo vha na pfunzo i tevhelaho tshifhingani tshi tevhelaho. Amen.